Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djaluna 27 di òktober aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bosnan na unda ku bosnan ta, rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djaluna 27 di òktober. E título ta E Hues Supremo. Nos ta bai lesa Génesis 18, 28, Salmo 7, 11, 56, 82, 1, 96, 10 i 2 Timoteo 4, 1 i 8. Kiko e versíkulonan aki ta bisando tokante e karakter moral di Dios? Kon e ròl di Dios komo e Hues di universo ta yuda nos komprondé e kuestion di e guera divino? Ku esei keda leu di bo pa hasi un kos asina, esta mata e hustu ku e malbado, asina ku e hustu i e malbado ta wòrdu tratá igual. Ku esei keda leu di bo, e Hues di henter mundu lo no hasi hustisia? Dios ta un Hues hustu, i tur dia Dios ta rabia ku e malbado, i e shelunan ta deklará su hustisia, pasobra Dios mes ta Hues. Dios ta para den su mes kongregashon, e ta husga meimei di e diosnan. Bisa meimei di e nashonnan, Señor ta reina, di bèrdat mundu ta firme stablesé i e lo no wòrdu mové. E lo husga e pueblonan ku rektitut. Mi ta hura bo den e presensia di e Dios di Kristu Hesus, kende lo husga e bibunan i e mortonan, mi ta hura bo, dilanti di su apareshon i su reino. Den futuro ta warda pa mi e korona di hustisia, kual Señor, e Hues hustu, lo duna mi riba e dia ei, i no ami so, ma tambe na tur esnan ku ta stima su binida. E santidat di e karakter di Dios ta nifiká ku e no por tolerá piká. E tin pasenshi. Sinembargo, piká mester kosechá su konsekuensia final, ku ta morto. Romanos 6, 23. Yahweh a deklará guera kontra piká, sin importá unda hañ'é, sea na Israel òf meimei di e kananitanan. No a santifiká Israel ku nan partisipashon den gueranan santu mas ku otro nashonnan, Deuteronomio 9, 4 i 5 i 12, 29 i 30. Inkluso ora ku nan a bira e medio di e huisio di Yahweh kontra su nashonnan skohí. Diferente for di otro pueblonan antiguá di Oriente Serkano, e israelitanan a eksperensiá e kambio di guera santu ora Dios no a bringa pa nan sino kontra nan, permitiendo nan enemigunan oprimí nan, kompará ku Josué 7. Por komprondé henter e konsepto di guera santu solamente si mir'é den e lus di e aktividat di Dios komo Hues. Mir'é di e manera aki, e gueranan di konkista di Israel ta atkerí un karakter kompletamente diferente, kontrali na e gueranan imperialisá pa engrandesementu propio, asina komun den mundu antiguá. I esun di nos awe. E gueranan di Israel no tabata destiná pa logra gloria pa nan mes, sino pa establesé Dios su hustisia i pas riba tera. P'esei, den e sentro di kompreshon di e konsepto di guera santu ta enkontrá e konsepto di Dios su gobernashon i soberania. Ku ta den peliger den e imágen di Dios komo guerero, meskos ku nan ta den e imágen di Dios komo rei, komo hues. Yahweh komo guerero ta esun ku, komo hues, ta komprometé na implementá, stabilisá i mantené e estado di lei, ku ta reflehá su karakter. E imágen di Dios komo guerero, similar na esun di e hues i rei, ta afirmá ku Yahweh lo no tolerá rebelion kontra su òrdu establesé pa semper. P'esei, por afirmá ku e meta di e aktividat di Yahweh nunka ta e guera mes, Ni sikiera viktoria, sino restablesimentu di huisio i pas. Finalmente, husga i hasi guera òf stablesé hustisia ta mesun kos si Dios ta su suheto di e akshon. Reflekshoná riba Dios komo un hues hustu ku no por ta soborná ni influensiá pa parsialidat. Kon un Dios ku lo no tolerá piká, opreshon, sufrimentu di inosente i eksplotashon di e oprimí eternamente por ta parti integral di e evangelio? Amèn, amèn, rumannan. Danki ku bo tune ku nos por a studia e lès di djaluna 27 di òktober aki huntu. E Hues Supremo. M'a kumpli. M'a kaba ku e parti di mi, mi ta ferwagt ku abo ta bai hasi di bo awor. Sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin kos ta stroba bo ku bo no por sali, semper m'a pidi bo pa bo share. Mañana mañana nos ta sigui, nos ta sigui ku e mesun sheitu di tur dia i keda di tune pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada ménos awor si di despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.